Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amaricon manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amaricon. Sangapulo atawan min nga agdandan na iti asawak ngem awan pay anak mi. Gapu iti dayta tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat naasawan ket kaslaguyudan na tapno maadaan kamin tumeten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Abay. Abay. Asikas mong paimutan ni baby. Ang mga lumabisin. Ika mang timplay, tigatas na. Masadutak. Sige na. Tamo man nabamban mo ka. Masadutak nga rod. Ay, baka tugturo kang unay. Sige na. Alam gawam. Tapno sumardin nga nagsangsangit. Sige man lagod. Labit lang rod. Kumusta nga'y magtadas asikaswan na nga ubeng Maricon anak kao? Ay, nagrigat mo't nga rod na nang. Pumuyat mo't. Sangit na sangit ng runay tirabi Ay kat talaga akasta No talaga akayat yu ti maadaan iti anak, aganos kayo nga road ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw, dakkel nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto lang ti desisyon yo amang ampun pay laeng, kabayatan nga awan pay anak yo. Pagkakitaan no talaga akabailan yu metlaeng ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay sabalin tula siguro no tay anak ko na pudpud no ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay kawad, kabrumbang laeng nga ayatan kan ipatagyo met ni Liam kas pudpud no nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayun ton iti pudpud no nga anak. Abay ta. Nakaturog ni baby. Bakit? Nana, ipaida mo ni ti crib na lakay. Idi kasta makaina na kamutan. Sige. Ay, inayadim. Tap no saan man na malukab. Ang mga nagsangit tumanan. Oops. Narnakanan, bakit? Mayatan ti turog na. Nasayat mo't nga rod. Makaturog mo't ta. Madamdama tapay maturog, bakit? Tama nga ramid tapay mo't iti ading na Anya? Abay, saan ka nabanog iti nagmalim ang nagtrabaho i shop? Ay, nabanog ka? Mudlog kaya. Amom ka de. Amay ka ta amin nabanog ko. Numakit kita kayo iti anak ta. Kasta. Uwin. Iso nga umay ka man. Pasarunuan taman ni baby. Saan? Ay, naapo. Saan na dito? Pagkikita kasi ay naapo. Ne. Apayan bakit? Agan ano ka? Kaya po, diyan kaya ti angot talot-lutuan.
Ni itamampay nga. Di mo kahit kaangot na. Uy, di ka man. Kano paboritong dahi ti apamigatan. Tuyo, itlog, kan kinirog. Jak nga rod kaya ti angot na. Tabulit kamot. Ah, ay sus. Amangan no aginaw kan ba kay? Kasta nga taya? Kasla jak mauawatan tirik na klakay. Kasla ada kayat ko akanan nga jak mo't amunuan niya. Ay, tinasayan. Kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka. Tap numamuan ta, noan niya dahi ta. Hudno ka di day tangay bagbagam Gerald anakaw. Masikugay ni Maricon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawa. Kagap-gapumi iti doktor itay. Ay, nagsaya atin ngay no kasta, Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apokop no kasta. Ay, una na nang. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawa. Singay ti ininawan ni Maricon kunam. Una nang. Ay, na, talaga anayat ti Diyos, anakaw. Agasang manday ta. Dwada gaws ti agbalin to nga apukaw ka. Uwan nga rod. Kamo dyanan na. Maadtan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawain, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayo nga agasawa, anakaw. Una nang. Pudno day ta. Kasta unay ti ragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kasla kay kayat mumot ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaem asak-sak luton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso di mo kumamot pagimunan. Ken may sa agpapadada iti tratok. Ay saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. Bakit saan ko maakasta? Malaksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo idi ti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwan ti kasta nga ugalim Gerald ha. Saan ka nga agbalin a favoritism? On-una am dagiti anak ta. Ngamin, isu dati pudpudno ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka matakasta asigod ha? Kan may sa, napagsaritaan tanday ito'y abanag. Sana yan. Basta, no di kag balbaliw. Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Nawatam! Day, ada kayo magayam dito balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ang dakamilaang iti kambal tinagawid. Ayan ngay ni Gerald ka ni Liam. Ay na, di yun sa pulan ti awan tata. Apay, nagapa kayo nga gasawa. Kasanamat ngamin. Kat ada paborito di manugang nyo. Iso nga impanaw ko na dagiti anak mi iti balay. Kasano kumamit anak ko ng mga paborito ni Gerald? Wala. Tanimat Liam ti ada nga aw-awirin na. Imbis adagiti anak mi kuma. Tunggal rumor ama pa nagtrabaho. Ni Liam ti unain na. Kastamot lang, intun sumangpet nga gapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. Ay, saan mo siguro anak kaw? Mga no sa balila ti panagawat mo iti kas jangar aramidan ti asawa.
Imposible mo, tapos kaya naki din ti ampon, ngam dagiti anak yaw. Di tamo nga ruti madmadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan, nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Angam, iso matlata. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing ija balay. Makamumutan iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mat ti anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagitan nakta iji balay. Saan ak nga agsubli? Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Ha? Nalawag mo't siguro tinangig mo. Ang Awanan ti adupay asao. No kayat da kami amakaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Maricon. No di mo kayat nga isubli da nga ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli ija balay? Saan lang nga dayta? Saan mo pa yun na mabali na sa rungkaran dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siya nga asawam kan dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabaho. Wenno, itan ko ma. Ne, apa ya bakit? Ay, apo nagnato ti gurigor dagiti kambal. Diyaga mo ti aramida. Ah, sige, mabitlan. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod, tani. Sangit da, sangit. Diyak amo ti pamayak. Di da matagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinad pa lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal. Iso ang nagtanag ano mo niya ti sakit da. Dahito ay lang infection kapo iti bakterya, uno virus, makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti. Kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga misis. Ang di kay madanagan. Taramidan mi amin akabalan mi, tapno aging bagdagiti anak yo. Doktora, pangaasiyo ko ma. Di yung baybayan dagiti anak mi. Ispalan nyo kumaida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi amin akabailan mi, tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkidawan yo iti tulong. No diti Diyos ana marsuan. Ngamin, isutad adda makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ka. Anya kanot sakit daya. Pneumonia ka no, tata. Pneumonia. Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadin ta. Ha? Siyakla ko man tinaadaan iti kas diya sakit, tatang. Ay, Siyakla ko man. ay akalma ka lang anak ka. Ada si ti Diyos. Watcha ka di na baybay ang dagiti anak yaw. Tatang. Ala, sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Sa ispalan na iti pagad, da Ethan, ken Nathan. Hindi lakit di ka baulan, no? Dada ka sa mapasamang kadapuhan, tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU. Room number 28. Ah, Room, dagiti anak ko, dagiti EJ ICU, dagiti. Tatang. anya? Oh my God, tatang. Mapantayo, EJ. Ay, malala, intagarudan. Gusto na ita panagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, ha? Nga minsan na nga inala na iti duha. Talaga kas na tibihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inala nanda ito iti pagarian na. Mamati ak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw tinagahan. Maawatan ka, anak ko. Maawatan tirik na ama. Ang nas kinapatib kerem ti panunot mo.
Laglagi pam, adapay may nga anak yo. Amangan lumabaybay ang mineta, no kanayon akas da ka. Nanang, umayuman bit kita ni Nathan. Itay pa asangit-asangit. Na, ay, ang mga numabisin may tanak ko. Intimpla iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Ang dilatamot sa mardeng agsangit. Na, apaw, sa dino ti ayan na ay Iti crib. Nayapaw, na, kita ma. Oh my kapok. Hey. Agurigur ni Nathan, anak ka. Ay, Anya? ako. Ay, anya ka dyan, Toy. Ay, tinasayaat, mga laka iti danong. Kabilang iti alcohol wine. Kan mga laka laengan iti labakara. Labaranta ni Nathan, bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayo ni Diya Hospital. Ala, mabit lang Ayaw. Mga alam iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan. Bakit? Pagkalmaan po matirik na. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Kaya nagtabo lang. Di may isa ka nagiti anak ta. Ita. Natay man di may isa. Awanen. Nagiti duwang anak ta. Bakit? May ngay suda pa. Impayan na tapay lang ngarot iti anak. Nasublian na matlaang adagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumat saan ka di? Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapayad iti pa'y anak ta. Apay! Nagsagit ti kasto yan na pasama ka. Nabayag ngay nururay ta amadaan tay ti anak. Ngam napukaw tamat lang ida. Iti apagdarikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald! Mawatak tirik na bakit? Kasta mo. Kasta mo ti marikrik na kita. Ang amrumpang adita si Diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang nagiti duwang anak ta. Kasta ka di! Nalabit nga na plano ti Diyos kadag iti anak ta. Kan kadatangin batid ha. Iso pa nga asim. Di mo si Diran ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem. Bakit? Nakadadayo mo ng tinakaiturungan ti matang mo. Panag ko na. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo asawan. Nabayag ngayon ang amiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ama naging bubukod. Sanot siguro ang napasawag ti kasto. Diyak mawatan ti bagbagam. Ilaw-lawag mo man. Noin patag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo ko na. Nalapit. Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawiyak man. Ngamdala dawan ti amin. Pinaraburan na ta ti Diyos. Iti duha nga anak.
gapukin ni Liam. Ang gapu iti kinaman nagibubukot ko. Napukaw tamat lang ita. Isabasol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty yung dagiti anak ta. Iso di mo pabasulan ti bagim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko naunay. Naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisupli ka dada. Kinapod mo na. Jack insubli ka dagiti dadakkel na. Intalag ko ka ni pare Roger. Isungad da iti pudir da ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di dayta. Uwin bakit? Iso di ka nagliday. Di kagdanan. Tay naksukunin ni Liam intong madamdama. Ang yaman ako, nay. Kat... pakawanin ta ko, ma. Kadagiti nagkurkurangat ken ka. Ken kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Ken maaywanak ni Liam. Awan tinong bangay kid na mamiti pamakawan bakit? Talaga kas tatibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga ron. Ang daditan. Talpasan ti amin. No adaman nagpaiso dagiti nagkurangan tayo titunggal mesa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Teramiden ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta ka ni Liam. Ket no maparaburan tanto manan iti anak. Saan tanton nga aramiden pa tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Leslie. Manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet amang ibingla iti kapadasak iti biag bareng makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. 5 atawan mimet a nagayan ayat ken ni Eric. Ket agdua tawen mi pailaang agdandan na kas agasawa. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Panag ko na. Nasingpot di bosta, friend. Wan nga rod. Sapay na kumatakas ta. Kasla nasingpat matilangana. Kinmaysa, awan ti starting salary. Naiparehas adagos ti sweldo ta kadagiti sigot akadwa na ije parlor. Excited ak nga rodan nga trabaho inton bigat. Oray siya, friend. Excited ak matan. Kamaudyanan na. Nakasapol tamot langan iti trabaho. Nasingpot pa iti bosta. Nako namon, friend.
Kumusta ang itinapanan nyo? Bakit? Good news na kay. Naawat kami matlaangan kini Beverly iti trabaho. Ay, kat nasayat no kasta. Mangrugi kami nga ruden inton bigat. Ay na, nakaragrag saka. Panagkuna kami, nasimpot di boss mi. Kan ayos matisweldo mi kan kwa na. Kasta ka di? Ay, ungayam. Kumusta mo tinapanam iti ili? Di nga pag-applyam at trabaho. Awan, sana ka naawat. Bakit? Iti kinaadumi ang nag-apply. Manulang ti qualified. Kasta ka di. Ay, anyangay nga rod. Anos la ang lakay. Adan tulat na. Mabanak inton bigat iti ili. Padasak asarong karan di sigod abos ko. Bareng adamanan ipamaneho na alugan. Kaya't mo asawan, mayat ka manan nga agsubli ti sigod at trabaho? Agmaneho ka manan? Una, awan mo tin sa bala pagtrabaho ak. Ano saklatan ti makimaneho manan. Isupay nga igatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Friend, masapa ka inton bigat nga umaigya banay. Apay, friend. Tapno saan tan nga agplete ang mapanagtrabaho. Makilugan tan kinila kay ko. Ha? Kaya't mo asawan? Mangrugi mo ni Eric nga agtrabaho? One friend, idi na minsan pa'y nga aldaw. Naimbag man ta nakasapol iti trabaho na. Ay na, jay matla sigod abos na idi ah. Naimbag nga rod, tadabakan ti agip na. Isong at ipasada na. Ay kudun imbag laangan ngam jaawan. Una, imbag pa'y kunam, tawan pa'y anak mi. No adan akit ay na, nakarkaron arigan. Wen nga may mayat matlaang numadan kayo ni iti anak. Iti kasta, at damat inspirasyon yo iti inaldaw. Karkaro nga aggagat kayo no adan ton anak yo. Wentong friend, dumtang tumat kiti data, ngam panagkunakit saan pa'y nga ita. Sige, umayak to nga rod inton bigat iti balay yo. Tapno makatipid ta iti pamasahe. Ne, ada kayo matatang. Ay, wan. Nagluto ak ngamin iti niti ba manok. Nangyigak iti sidain nyo kani Irek. Ay na, agyaman naktatang. Di yu pa'y laimbaon ni Vanessa, ta iso kumanti nang yun dito'y balay. Sa nabalita si Dagmit. Kaya may sa, kaya't kayo ay makita. Ay, may kawak ngamin, asan kayo na matatao dito'y balayaw. Anya nga rod tatang. Agtrab-trabaho kami matan adwakin ni Eric. Sana bale, umay kami to inton Domingo iti balay. Ijay kami to ang mga daw. Muna, umay kayo at agbabanding tayaw. Wen tatang, agpalingki kami to matan kini Eric. Muna. Ay, apay nga awang pa'y ti asawam. Awan pa'y tatang. Ang amangan no paawidan day chay. Apay, aday bagayo? Saan kami nga gandar dyan makinati danong nga us-usaray. Kitain nanto kumamanay. Isuka itinang tarimaan mo ilaiday. Kasta ka di. Maala, urayan nyo lang arod biitan tatang. Patsyak apaawidan day chay. Anya ka matan, Eric. Imbagak matkan ka nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Impasigod ko pa'y kan ka idirabi nga agpaling kita. Ngam ita ka lang asumangpa. Alas 5 iti agsapa. Ay, pasensya ka na bakit Naginom kami nga minit di boss. Naganasan mi tayo nag-istorya. Diyak mo tayo napuutan ti oras. Agsapa kaya men. Anya ka matan, Eric. Saan na pala Kuyugan ka lang tama ba nagpalingkin ton madamdama. Ituro ko labit. Oray, 2 oras lang. Ay na, jak lapat yan dayta. Ala, maturok kan. Awagak laangan ni Vanessa. Isulaangan ti kadwak amapan agpalingki. Ay, nagpaglumit din lutom asidain ni nanakaw. Kada pa'y gaya min lutom adikay. Nagadumit din na makmakan. Wen tatang, sagpaminsan laang mat. Apay nga adi may manira. Awan tatang,
Nakaturog pala dayjay aging gate na. Apay, kanyat oras na nagaway. Parbangunin atatang. Iso nga rod magtijak kayat kan kwa na. No ijay ayan ti sigod at trabaho na ti ayan na. Saan amapukaw ti arak? Ay, una yan. Ay, bagam ti asawam. Saan na may paret nga ginom? No, kasta ka na yunan na betay. Ay, maday. Agasam taging kat parbangaw. Wan tatang. Kasaritak tumanan ni Eric. May papan itiday ta abanang. Ipag Disney! Woo! Lukot ang tili daw! Ipag! Oh, apay ka didino. Kuha kami ni Bag. Ninsan Eric. At ay hospital. Ay na, nadisgrasya. Anya? Naidong parti man maniho na alugan. Ay na. Anya nga min ayat inararamid mo lakay. Pasensya kan ba kahit aklo nagabasol ko ti amin. Agyaman ka ta saan ka napakaruan. Dayta nga min ti bagbagakan ka. Among ngagmaneho ka pa'y nga agawid. Ngam naginong kalat na. Anya ka matan. Bakit? Di kan tumat agan anad. Mamin ano nga ibagakan ka adi mo unay ti aginom. Aksidente nga rod. Aganan nadak mo ito. Ngayon talaga siguro ang mapasamak ti kasjay. Kasano pa'y itan. Dakkel ka no ti dadaal di iman manehong. Sigurado asi ka timang patarimaan iti dadaal na. Dakkel agastos day jay. Ay na, anya ka din dayta nga inararamid mo, anak ko. Nanang, Daytan ti ibagbagakken kay di paylaeng. Saan anakas ti uminom iti arak? Ngam kontrolam kumamat Amumat nga maneho ka pa'y. Ano sam ti masermonan lakay. Ngamin, para matlaang kan ka ti bagbagami. bakit? Anya gay ita. Imbis nga trabaho kayo ado at tapno makaurnong kayo. Ngam ti ka kay sula nga urnong yaw. Pagbayad yaw iti pagpariper iti lugan. Kurang pa'y. Nanang, Mala, agawa am ti agpaimbag. Iti kasta, makarwar kan dito'y ospital. Leksyon day taken ka, Eric. Sapay ko mataliklikam matan ti arak. Kasano itan lakay? Saan nga umdas ti urnong ta pagbayad ta itilugan a nadadaol? Kabarbaro ajib day jay. Iso a nagdakkel ti bayadan ta. huwag nga rod. Ay, mangibaga pa'y lakad na nanang. Barang nga da kortada. Isupay lang ti utangan ta na. Pasensya kan bakit? Nagaramit ako ni tidak kalaparikot. Mala, di mon panunutan day ta. Tinapatagkot na ispal ka. Uray kasano ti aramidak nga agungot kan ka. Nalpasan. Saanan ang maisubli ti amin. Mga ramid talaangan iti pamuspusan. Iti kasta, maipatarimaan ta tinadadaal alugan. Bakit? Pampanunutak nga ilon ko laangan ti titulo ti daga. Anya, ngam, Isulaangan ti amok a pamuspusan, lakay. Awan matlaang ti agpautang kadagiti kakabagyan ta. Agtrabaho ta adwa. Tapno matubos tanto mo ilaang ti daga. Iso day ti kanayon kumot nga ibilin kanila kay kong. No kayat na ti uminom, ijay latan balay mi. Kaya't kuman apagsasawan nila kay ko. Ngam awan matlaang ti mapasamak. Nalpasan ti amin. Sa bagay, di namat nagayatan ti kasjay napasamak kan kwa na. Barang agpanunot matan Kat, sa dino nga iti pagtrabahuan na ita. Awan pa'y friend. Adalang ije balay. Saan pa'y mat anak kasapon iti trabaho na. Ay kat nabakante ang arod. Ay, una. Pampanunutak nga rod. Aga products Ha? Dakkel ti utang mi ijay bangko anang ilunak iti titulo ti dagami. Urang ti sweldok ditoy. Ken oray agtrabaho kami adwa. Agporsyento laang nga agporsyento ti utang mi.
Ibagam kanyak, no talaga nga interesado ka nga aga-abroad, friend. At amok amabalin at tumulong kan ka. Sigurado ka kaday, tiday ta. Plano manakaw. Wan tatang, aga brodak laangan. Uray 2 taon laang. Kahit pinalubusan na ka ti asawa. Saan kami pa ang nagsarita, tatang? Ngam amok nga umanugot matlaang dayjay. Tano saan aga po iti inaramid na. Diyak kumamit mapanunot ti umadayo. Kahit kasaritan pa'y nga umuna nakaw. Asawam latan ni Eric. Tatang, Monya man ti plano, naskin mo tamamuan na. Sana mabalin na si kalaang tagplan-plano ka nagdisdesisyon. wan tatang. Kasaritak ni Eric may papan iti plano. Aga-abroad ka, kunam? Wan, sana bale. 2 taon laang mat. Bakit? Diyak mo't kaya't amabaybay ang taa dumakil ti utang ta ijay bangko. Aging gaasaan tanton amatubos jay titulo. Pasensya ka na talaga, bakit? Jakmat nagayatan ti amin. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Nalpasan ti amin. Ti aramiden talaang ket agtrabaho. Tapno mabayadan ta ti utang ta. Jak kumakayat nga umadayo ka. Ang ano, desidido ka nga aga-abroad. Awan mabalin ko, bakit? Ay na, agyaman ak unay itimpo utang mo akwarta, friend. Kasapulak unay daytoy para iti panang ipagnak iti papeles ko. Awan anyaman na, friend. Sikakit di man. Di ka madanagan. Bayadak tumat lang apaman nga adda kwartami. Uwin ka di. Saan ka mat nga papuraan? Naimbaglaangan, tanda ka lang tapag tarek no kastoy ang magipitak. Kat talaga akas ta ti agayam Ag tinulong iti amin abanang. No, lakit di tanda na wadwad. Oh, apay asaan ka matagtagalila ka? Pampanunutat nga minti, ada yung. Ada ka pa ilang dito eh. Ang aglalao ka na danag kan ilang ti marikrik na. Ay na, unay kan ay. Duwala ang mat atawan asaan ta makadwa ti tunggal maysa. Adamat cellphone lakay. Isupay lang ati aramatin ta, tapno makapagsalita ta. Huwag matkid niya. Ang pangasim bakit? Anadam ko matibagi mi jaywan. Wen ka di lakay. Kas tamat kan ka amabati dito Kas iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Liklikam ko man ti arak. Huwag bakit? Awan ti rumba nga pagdanagan. Nabayagan aliniklikak ti arak. Agyaman akno kasta lakay. Nasayat mo ta si manpet kan bakit? Apay ka di Eric. Di mo't inton bigatan ti ipapan mo di Manila. Kat ijayan nga urayan ti flight mo nga agpahong ko. Wan. Nagluto ak iti paborito masidaan. Inayabak mo't ladanan ang kantatang. Aglalang lang tayo pa'y mo't amangan Sakbay ti ipapanaw mo. Imbag man ta na panunot mo tinagluto lakay. Una, kasla padispidida mo na. Iso na lang. Tadatay lang nga pamilya. Agyaman ak lakay. Awanan yaman na bakit? Ingkag palasin. Kalpasan na. Sumaruno ka di kusina. Nalabit nga agturong mo tandi ti dananang kandatang. Idasar ko, ti pangrabyan tayo. O sige, mabiit lang nga rod tagpalasak lakay. Na, unay matanday tanga urok mo, Eric. Nagpigsa. Nagsagdan mo tan. May bayakon. Sa paag tulangan ariingan inton bigat. Eric, bumangon kan. Aldawan. Uy, Eric. Eric. Na. Kasla. Kasla sa
Saan man tingaw mang angas ni asawak? Ay, Diyos ko! Nanang! Nanang! Umay kayo man! Kasla saan man tingaw mang angas ni Eric! Nanang! Saan? Saan napod na daytoy? Pasensya kayo, Mrs. Dito na arrival ti pasyente. Eric, bumangon ka dito. Eric, asawa, kapaya pinanawan nakmatan. Apay! Mrs., magipagladingit kami tinapas sa magitasawa. Panagkunag, hindi pa ilarabi anaawanan iti agas na asawa yun. Heart attack tinataga po iti panakatay na. Eric! Eric! Mrs! Mrs! Apay akastoy. Apay akastoy, di ka ulpit ibihag nanang. Ay, Leslie, anak ko. Patibtirem ko matapakinakam mo. Talaga akas to'y tibiyag. Ano ti pasamak asaan ang mapagpakadaan. Tsaka mo ipanunutan nanang. Apay akastoy. No kaano nga daw ti flight ko. Sumat ti pan nakatay ni Eric. Kasla kaya't kumatay ti matay. Anya launay tinagbasulak iti apo. Tapno aramin din na tigaste kanya. Anya nanang. Saan mo asidiran ti Diyos, anak ko? Amin apasamak itibiyag kat at na makagapo. Punuan na sakit kan narigat nga aklunan. Ngam nalapit nga aging galaogan dito'y tibiyang na. Naganfil ti biyang. Inalada kami lagta kumanado. Tapno saan ako na makariknay ti sakit. Nagsapa unay daytoy para kini Eric. Ay, Leslie. Diyak sa kabalan, nanang. Leslie, nangyagak itimakan para kan ka. Awan ka na si Mama, my friend. Mangan ka. Itikas na ada pamigsam. Di mo ko mabaybayan ti bagim. Ngamin, si kamat lang ti agbalin ang nakakaasi no bilang laeng. Sige laeng. Isangit mo no iso ti pakalagaan ng tiriknam. Unfair at talaga ti biyang. Diyak mo no apay ada kami pa'y lang tinakapasamakan ti kastoy. Iti kinaado ni managdagdagas dito'y lubong. Apaya ni Eric, may. Tinakasingsingpat nga asawa. Ikamang tayo amin kan kuana. Amok ati Diyos kat saan ama nagbaybay ka. Saan na nga itulok ang mapasamak daytoy kan ka. No saan mo akabaalan. Amok nga darason no apay anapasamak ti kastoy. Di ka kumamaawan ng itinamnama, friend. Amok apan nubukla ang ti Diyos daytoy kan ka. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaengan. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas.
May samanan anaimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta ikanbyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan amayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan amayra. May saakmat kadagiti naadik iti drama. Isu nga minan tinagbalin a background music ko, kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko, may papan kan ayat. Nga iso ti puon kan makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Bes! Oh, best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rodita. Palpasag labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Bes, no problem. Sana balit na mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa'y matkit When best. O ala, agawa am nga rod nga ilagpas ti ko na mga ilagpas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Bes. Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, Bes? When best. Sobra. Magustwak launay. Makarelate ak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Bes. May ka, mapantay ti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa Bali a restaurant best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sika man, Bes. Mabalin matkit di tapno saan nga iso ti kanan ta. When best. Mapantay iti da ijay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Bes. You are the boss. Mala, mapantangarudan tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Ha? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsakan ang makakita manan kan ka, buddy. Oket, kumusta kan? Talo atawan mat asanta nagkita Wan nga rod, buddy. Ay, kasi tisigod awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love life mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki din nagasgasat ta, buddy. Agpadatang awan pa'y nobya kan nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabiro, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agin didi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawin. Ang kas makita mat, awan kadwak. Isong awan pa'y nga rod ba't nobyak. Awan nayawid ko, ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 itirabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naibasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa.
No di na pa lang amin nag-asawa ka ni Jeffrey. Ha, ay unay kalakit din ay Antonio. Tila malablabid mo ba't? Kasano a pag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Naitsakit nga raw, bakit? Ang best friend ha. Kaya't naasaway, nasingad dahi ti tunggal maysa. Ang padadamat nga awan pa'y kaayan-ayat na, di isudalangan tiyaga asawa. Nasaysaya at pa'y kandiya, nga minsigod nga agam amaw. Tunyo, Amudan ti tunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti dayta. Karo ba tayo pa na Jeffrey? O sana na mayadayo ti pulay ako nada bakit? unang anya ngay aroon kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti dayta lakay? Imposible ba nga awan ayat amarit na ni Jeffrey para iti anak ta? Ta napintas mo't ni Mayra. Nasimpet ken adda pa'y trabaho na. Anya pa lang ay tibirukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na kam, Antonio. Nainkabsatan laang arot ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumetlata ti kapisi dag iti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapurato nyo. Bes, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaaken ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehyo kami. Intuloy na tinagadali di Amerika. Iso ang nagsina kami itilas o di talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod na pan kay di Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagam amuta. Kamaudyanan na. Nakita kamot langan iti personal. Hello, kasta ako at Jeffrey. Kanayon na ka nga nga istoryaan ni Mayra kanya. Iso akas lam amo kamatan, Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. At nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat lang agsarsarita ta iti cellphone. No maminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami meten. Ngami, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imuta nagkit-kita. Kat itatanag kita, kanagamamutan. Patyag nga agbalin tamatan anasingad, kas iti kinasingad yo kini Mayra. Saan ka di, bes? Katuwa na, best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayun, amangan no kayat yu tirumor. At daamok ang mabalin tayo ang pagpalabasan iti oras. Da kayo man, Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa? Na love at first sight akmot tangkin ko na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di Pwera nga, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayat ako na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama. Na kayo matgayan. Word, di mo sa pa yun napuutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat ngamin di ta cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Mayra?
Ha? Kuha mama. Saan? Saan ani Mayra? Asino nga'y nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga'y mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali manantiisam mo, iho? Anya ti kayat ko asawan, mama. Iho, kabisado ko ang tigaraw mo. Pangaasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam kumantibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Mga sawa kakit din. Iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intunawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makay bagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kong ti babae iakap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kong to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam best? Wan, bes. Kasta ka di? O kat, anya nga di planom. Kaya't ko asawan. Ada ka di mat feelings mo kan kwa na, best? Kinapod no na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? Wan, di mat naibagak idikan ka nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang ano nagbalbaliwan. Na magpaklan ngamin a chick boy day chay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best? Nagbalbaliw ka noon. Ay, kat paliiwam best. Ay, rabiin niyam jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas saan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselo sakmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, anya ti kayat asawan da ito Anya amatan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Ay, anya amatan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Best. Hello, bes. Sa dino ti ayan mo? Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan Ay, kwa, Best. Pasensya kan Kinapudno na. Kariring ko laang. Ay, napuyatan ak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. No di ka imawag. Ang mga no nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, abes. Nadisturbo kan iti pannaturog mo. Awan na nyaman na, Best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita iti laon yun. Anya? Ne, awan mo't na ibagbaga ni Jeffrey kanyak, Best. Kasta ka di? Ni, nagtukon. Mabiit lang nga rin tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, Best. Saanan? Amangan no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan akong asumurot. Ha? Kababain mo't ano kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Iti kasta,
Makapagsarita kayo mata nasayaan. Ang best. Di ka agdanag ta nasingpet ni Jeffrey, best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko mga Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbagakin ka ti papandikan niya analin ijilaon yon. Ah, dayjay. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang ta inawis na, sa anak mo't lang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman na maawatan nak badi. Awan anyaman na, buddy. Aywan kayam. Planok ngayam amon niya analin ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan badi. Apay, ada ka di parikot? Ah, ay ikwa. Awan mat kiti, buddy. Di mat kunam abalasang pay ni analin. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga ron ngayam ambok ka da mama. Iti kasta, matulag matten ti kalay sami. Narigatan, ang mga nuunandak may ti sabali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa, saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mat makagaputap no agsangitak. Amo manak ko, nabayagan apalpaliiwan ka. Ha? Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madlaw yo. Kasano ko mga agayatak ken kwa na. Kat nainkabsatan laang matirik nami titunggal maysa. Mayra, anak ko, siyak ti inam, babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Amo kan mariknak dagiti garaw mo. Isuad imon ilibak, anak ko. Nana, Agingkat ka ano nga ilimod mo day tamarikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. nana, At adala ang amasaktan ka, no agtultuloy ti kastaarik nam kankwana. no apay mat ngamin akas to'y matan ti marikrik-nak, nanang. Apay nga itapay tagdan kayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada ka ni Annalyn. Maawatak tirik na manak ko. Ang umnasken nga aklo naman ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaituding para ititong almaysa. Iso alipate mo ni Jeffrey. Padyak ang masarakam tumatlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, bari. Uuray si kamat, buddy. Nakatataar ka iti kawas mo. Agyaman na ka, ngamin, pinatgam tikid daw ko si katiagbali ng maid of honor may kanya analin. Awan anyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni ti simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Agyaman ak, buddy. Awanan na talaga. Diya ko namnamaan ang matagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklo naklatan at talaga asaan ada kami tinaytudin para ititonggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatam.
Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, Jack matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kakat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso tirumbang. Sigurado ka din iti da itapang ngedeng mo, anak ko. Wala nang. Umadayo ak. Barang makalipat ak. Mayra, At adala ang amasaksak tanak no makitkitak ti kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, ajak kayat am-amwan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkid dawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga agasawa. Awan rumba nga pagtanaga manak ko. Namnam aam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-an munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatom ti panarabay na iti amin nga aramidem. Wala nang. Talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Sana bale. Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkarumat a malaglagip ko ni Jeffrey. Ket ilibak nga aging gaita ket agayatak paylaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatem. Nasakit man nga marumbang laeng alipatem mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laeng nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laeng ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilyana. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no addalaeng iti asideg mo ti kagasatam. Lipatemon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan.
Alakastan pagayam Mayra kat pagyamanak unay ti ka panagsurat. Dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.